Yibe tingchua, i lungtapenme ne namai kepaîkeu hezie 15 hemamai gu Marasam News kedeirei nsa, Zeme kune salia gai ra de lei. Nagaland Zeliang People Organisation, Zeliangrong Body Nagaland, Zeme Council Nagaland nai Liangmai Council Nagaland ne tetibe tenik ka kepaîkeu hezie 13 mai ge National Highway 129A geri mpuiki ge indefinite blockade geri tenrui mak ra kam bambe luigum ze sorkari gu rezietewme gu samkela Commissioner letter leisi kepaîkeu hezie 13 kam mai ge ngautau ze Nagaland sorkari ne assurance tew gaibe luigum ze Nagaland Zeliang People Organisation nai kedabe Civil Society Organisation, CSO ramme ne ban tew ze bambe mpui lat kai gu lei ze sa lei. Aize Nagaland Zeliang People Organisation nai Peren District gu kedabe Civil Society Organisation, CSO ramme ne KAV kelome ne anui Zeliang kedei hezai makpe nai hingde makpe tatew ne sut ze lunggutpe nai kelo de lei ze sorkari ne chi gai makpe unrecognized village nai penui suining ne kelo de lei ze tew ze bambe aime kelo ramme ne compensation geri mpuiki double lane telugutbe ge tew nsia dibe nai tew ngga dibe mi peiruibe compensation pei ze bambe hall pensau kam gaibe nai Nagaland Zeliang People nai Peren District gu Civil Society Organisation ramme ne Nagaland sorkari du kapelingbe gene tatew gu ra rang gaibe, tatew gu ku lei ze samria tew gaibe samkela leisi assurance ngau gaibe luigum ze Nagaland Zeliang People Organisation nai Peren District gu CSO ramme ne sorkari du num tew ze haimena ne suinsam gai ze National Highway 129A ge geri mpuiki indefinite blockade tenrui mak ra kam bambe pi kat hangge le rai gu lei ze sa lei. Nagaland Zeliang People Organisation nai Peren District gu CSO ramme ne Nagaland sorkari du rang gai ze kapelingbe gene tatew gu ra assurance pheu gaibe nai samria tew gaibe luigum ze tatew gu tu lau ze sa lei. Chige Nagaland sorkari ne tewpui ge mak tina Nagaland Zeliang People Organisation nai Peren District gu Civil Society Organisation ramme ne sorkari du haisui gene kedei tewbe mpui democratic means gene penui ra tabe ramme tewlia rai gu lei ze sa lei. Chige Western Sumi Hoho ne rangchi chiak kai ze Nagaland Commissioner ne sorkari gu rezietewme gu samkela leisi Nagaland Commissioner ne danai kepaîkeu hezie 13 kam mai ge Deputy Commissioner Chümoukedima District nai Deputy Commissioner Peren District du rang gai ze KAV kelo ge geri mpuiki double lane telugutbe ge tew nsia dibe nai tew ngga dibe mi peiruibe package 3 kang gene compensation pei ze bambe hall peisau kam gai ra sam hepat kaibe pheu lak lei zaine ngkui nzei chi ra tewlia gai lau ze Western Sumi Hoho ne kie lei. Western Sumi Hoho gu media cell ne marasam pau gai ze KAV kelo hingde luigum ze recognized village Nagaland kelo de lei chi gai ze bambe akat lei zai matew tew du sudu sorkari ne kelo de lei chi gai mak bambe pheu lak lei zaine KAV kelo ge double lane mpuiki telugutbe ge tew nsia dibe nai tew ngga dibe mi peiruibe kecharangkang pei ra nang lei ze sa lei. Zai Western Sumi Hoho ne sa ze Nagaland Commissioner ne sorkari gu rezietewme gu samkela leisi danai kepaîkeu hezie 13 kam mai ge Deputy Commissioner Chümoukedima nai Deputy Commissioner Peren District du rang gai ze KAV kelo ge geri mpuiki double lane telugutbe ge tew nsia dibe nai tew ngga dibe mi peirui gebe package 3 kang gene compensation pei ze bambe hall tew nsau kam gai ra hang rang gaibe sam hepat kaibe kelobe lungge luto rai mak tina Western Sumi Hoho ne indefinite ban Dhansiri First Subdivision geri mpuiki tenrui mak ra kam bambe tekeu ze bambe tekeu rai gu lei ze sa lei. NSCN-IM General Secretary TH Muivah ne zinai kepaîkeu hezie 14 ntak mai ge sa ze Naga political issue ntuinrui gai ra nggitpui chuna â Government of India, India sorkari gu samrambe ki taige la de lei zaine Indian sorkari ne chuna hige kanzeibe pui ge tegut ze anui Naga hezatme hangge tew ra hezu gai dibe tewpui gai rabe hi de lei ze sa lei. Aipau sam ze lo 76 Naga Independence Day Hebron Camp ge tekeube hige TH Muivah ne sa ze Naga hezatme ne tingkum 25 riâ Indian sorkari nai herei kapsau gai ze herei tewta ra tew gaibe nai Indian sorkari ne anui Naga political issue, Naga kedei lungzeu ne tewbe kedei kat chang him chang ra peipat ku lei ze NSCN-IM ne Indian sorkari taige kie bambe peipat ra Framework Agreement tingkum 2015 kum kepaîkeu hezie 3 hezu gaibe ne samria tew gaibe tewpui gai ra suinsam gaibe tatew sign tew gaibe desi ne hegei tenaibe anui Naga political issue ntuinrui gai ra anui Naga hezatme ramme ne sap ze bam de lei ze sa lei. NSCN-IM gu dilang rezie chilangpeu TH Muivah ne sa ze NSCN-IM ne anui Naga political solution i na loi gai ra hangge penui kiangna ne tew ra kanangbe leine tew gai kam gai de lei zai anui Naga kedei lungzeu ne tewbe kedei kat chang him chang ra hangge NSCN-IM ne Naga solution ze anui Naga hezatme ne hengeu tewbuibe Honourable nai anui Naga hezatme pebâm kecham kecham ze lung ze bambe Assam, Manipur, Nagaland, Arunachal Pradesh nai Myanmar kedei ge lung ze bam leine du teri kam gai ra inclusive zaine anui Naga solution ze anui haimena ne pheu gai dau buibe ra lei ze sa lei. Muivah ne sa ze tettibe kepeikeu hezie 11 dam mai ge Emergency National Meeting General Headquarter Hebron Camp ge anui Naga Army sipai leine du nai Nagaland kedei gu peram pezatme gu baudi peime ramme du anui Naga issue dagum siak ze tatkeu dezai i gu mei ze heki nsam gaibe hige haimena ne anui peu Tingwang taige nai Naga hezatme suagene samria tew gai ze NSCN-IM ne anui Naga kedei gu piepaî Naga National Flag nai Naga kedei gu hingde leisikuak Naga Constitution anui Naga hezatme hangge tewcham gai ra Indian sokri taige kie ze bambe pheu mak tina anui Naga political solution lu mak ra hangge samria tew gai de lei ze sa lei. TH Muivah ne sa ze hera ne anui Naga hezatme ne kedei kie ze bambe chang rabe bam nai tat rabe bam kecheulia ze ngulia la lei zai hera ne anui Naga kedei gu nda raha nai lunghang rai rabe raha rehei gu rasam raube peu lei ze sa lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne zinai kepaîkeu hezie 14 ntak mai ge India kedei tingkum lu 75 lungzeu ne tewbe kedei kat changbe nchat kaibe tew ze Gonagari motorbike rally Imphal gene Motong changbe Gonagari gene baudime tensam ra hangge piepaî zuchu gai de lei. Aipau motorbike rally ze Manipur Home Department nai Manipur Police ne Azadi Ka Amrit Mahotsav gu tariam kang gene pungchu gai gu lei zai aipau rally tat rabe ze kilometres 105 riâ tat ze anui Manipur kedei ge lung ze bamme hezat leine hangge puina kat gu sampui kang gene tat gu lei ze N Biren Singh ne media ramme taige sa lei. Nagaland State gu Bharatiya Janata Party, BJP President Temjen Imna Along ne sa ze Centre Government bia ne anui Naga political issue ntuinrui gai nei ze solution peipat ra hangge kedau loi lu ze la de lei kane anui Naga hezatme ramme ne aipau solution peipat kai ra kam gaibe nchâ ze lu gai zai pheu gai ra nang lei ze sa lei. Nagaland State gu Bharatiya Janata Party, BJP President Along ne rangchi chiak kai ze Naga issue hekikeu bambe loi mak dezai penui party du sansia ze kesiabe hangge ndam kai dau lak lei ze sa lei. Akasa Air kelimbung gu pampaupeu nai rangkâng teigut kaibepeu H investor Rakesh Jhunjhunwala pa tingkum 72peu zinai kepaîkeu hezie 14 ntak mai ge pakringting kam gai di de lei ze sa lei. News18 ne marasam pau gai ze Rakesh Jhunjhunwala ze multiple health issue pa teneu nrabe kecham kechambe bam ze nra gene zinai ntak mai tingchu cardiac arrest minung nra gene chai di lei ze sa lei. News18 ne marasam pau gai ze Rakesh Jhunjhunwala du zinai tingchu kunta 6 minute 45 ge Mumbai Breach Candy Hospital reheukime teleu ra pungwang gai de lei kane reheu tewchime ne sa ze Rakesh Jhunjhunwala reheukime chai di ze pungwang lei ze sa lei. Rakesh Jhunjhunwala ze lilaptewme businessman nai rangkâng teigut kame H investor peu lei zai peheu ra kecha rangkâng seuki ge bamme pelane tew ze US dollar 5 billion la lei ze sa lei. Rakesh Jhunjhunwala ze Akasa Air kelimbung gu pampaupeu lei zai aipau Akasa Air kelimbung ze namai kepaîkeu hezie 12 rimai ge railangbe tew ze India kedei ge teilungchu ra hangge lepat kai de lei. Egypt kedei Giza namdi Cairo taige bambe Christianme gu kakellumbe ki Egypt Coptic Church ge hemi tauchu ze heziemmena mina hang 41 chai di lei zai mina misonggame kahezam la lei ze herakiangna gu baudi pei ne sa lei. Egypt Health Ministry, Egypt kedei ge mipum sak ibe deu ge timchak ze rezie teime dui ne sa ze Abu Sifain Church heraki ge mi tauchu ze heziemmena misongga chai de lei zai mina hang 55me kahezam ze nrame ze pungbe reuki gu gari ambulance ne reukime pungtat kai de lei ze sa lei. Chige Egypt kedei gu rezie teipeu President Abdel Fattah al-Sisi ne pe gu Facebook page ge rau gai ze pa ne state service ramme du rang gai ze kanangbe ta ramme nga gai ra hang rang gai ne lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai nime lei ndu tuâ de lei.